Arahaṃ bhiyyantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibhūpasamaṃ yamaggaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ ကိလေသာ မြူမင်း အညစ်အကြေးမှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူ၍၊ လူမင်းနတ်မင်း ဗြဟ္မာမင်းနှင့်တကွ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ဝတ်ဆင်းဦးခိုက်ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်သော အရဟံဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Bhiyyantasayaṃ တဏှာကိလေသာစသော အတွင်းရန်၊ မာနစသော အပြင်ရန်တို့ကို အကုန်နှိမ်နင်း၍ အလုံးစုံအောင်မြင်တော်မူပြီးသော bhiyyantasayaṃ ဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Duggataṃ စကားကောင်းဆို နိဗ္ဗာန်ကိုကြွ ဗုဒ္ဓဖြစ်ထိ လွဲမရှိဘဲ သတိသမ္ပဇ္ဈင် မြဲရှင်ကောင်းစွာ လာတော်မူတတ်သော သုဂတဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ်၊ amitaṃ မနှိုင်းအပ်မယှဉ်သာ အဖြာဖြာဝဝ ရူပကာယ ဓမ္မကာယ ဂုဏ်ပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော အမိတဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Virajaṃ ရာဂစာတောင် မကောင်းညစ်ထေး ကိလေသာမြူ အညစ်အကြေးမှ ကင်းစင်တော်မူသော ဝိရဇဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Lalitaṃ လက္ခဏာတော် ကြီးငယ်ယောင်ခြောက်သွယ်ပြင် ကွန်မြူစံပယ်တင့်တယ် သပ္ပယ်တော်မူသော လလိတဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Atulaṃ သီလစသာ ဂုဏ်တော်များကြောင့် လောကရတ်သုံးခွင် ဘုံအပြင်ဝဲ ပြိုင်ယှဉ်တူသူ ရှိတော်မမူသော အတုလဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Saraṇaṃ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော စရဏဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Dibhūpasamaṃ ကာမရူပ အရူပဟု သုံးပုံတိုက်ကြီး လောင်စာမီးမှ အပြီး ထာဝရ ငြိမ်းအေးတော်မူပြီးထသော dibhūpasama ဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Yamaggaṃ ရေမီးအစုံစုံ အစရှိသော တန်ခိုးပြာရိယာ ဖြာဖြာတို့ကို ပြုခြင်းငှာ စွမ်းနိုင်တော်မူထသော ယမဂဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Dukkhadaṃ ကြံတိုင်းစေတိုင်း မစောင့်ဆိုင်းဘဲ လိုတိုင်းပြည့်ပါ ပတ္တမြားရတနာကဲ့သို့ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာ လောကီချမ်းသာ လောကုတ္တရာချမ်းသာ အဖြာဖြာကို ပေးသနားတော်မူတတ်သော သုခဒဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Saraṇaṃ ဘေးရန်ပယ်ပျောက် ချမ်းသာရောက်အောင် စောင့်ရှောက်တော်မူသဖြင့် လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့၏ အားထားကြည်ညိုမှီခိုရာ အစေဧကန်ဖြစ်တော်မူသော သရဏဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Jinaṃ ဒေဝဗုဒ္ဓကိလေသာနှင့် အဘိသင်္ခါရ ခန္ဓာမဇ္ဈဂုံ ငါးခုသော မဏ္ဍိုင်တွင်းပါရန်ကို မကျန်ကုန်စင် အောင်မြင်တော်မူပြီးသော ဇိနဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို paṇamāmi ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိူး၍ ရှိခိုးပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Etena tissavasena ဤသို့ နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်စုံစုံကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည် ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဆန္ဒပြည့် အရဟံဂါထာကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါနံ စုစုပွင့်ညါရှင်တော်ဘုရားတို့၏ အသာဓာရဏ ဂုဏာနုဘာဝေန စ ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မျှ မသက်ဆိုင်၊ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကားသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ Amhehi ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သဒ္ဓိဋ္ဌုတကွ amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ အာရက္ခဒေဝတာဟိ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ပဋ္ဌာန်းဆယ်စောင့်ရှောက်ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့နှင့် သတ်ထိန်တူတကွ amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ mātāpitū ācariyā ñātimitta samūhā အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ upāsaka upāsikā vā ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ catupaccayadāyaka catupaccayadāyikā vā ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယက ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ dhammasāvaka dhammasāvikā vā နယ်နယ်ရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ လှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ sukhitā ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာခြင်းရှိကြလေကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Ārogyasampannā အနာရောဂါကင်း ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Dhanasampannā ရွှေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ငွေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ဂုဏ်လုံကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Puññasampannā သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုံကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Yathāsukhaṃ yathāsukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာစွာဖြင့် dīghāyukā ရှည်သောအသက်ရှိကြလေကုန်သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. သမန္တာ မြေမီးခြား ရေသီတာနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအတွင်း ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စက္ကဝါလေသူ ယူဇနာပေါင်း 82,000 နှစ်ပြန်ဆောင်သည် တောင်စကြဝဠာ ကာယံကျောက်ဆိုင် ဝန်းရဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10,000 သော လောကရန်တို့၌ ဝဿန္တာ ဒေဝီ ဒိဂုံ အင်းစုံကြီးများ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒေဝတာ အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနတ်နတ်တို့သည် အတ္တရာ ဘုရားဝေါ်ဖော် ဒေသနာတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲစရာ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ āgacchantu ပေါင်းယုံအမျှတရာ ပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ မုနိရာဇသ ရဟန္တာ သာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့ရဲ့ ထိပ်ပန် ရဟန်းတကာတို့ရဲ့ သရဖူ လူတကာတို့ရဲ့ သင်္ချေ နတ်တကာတို့ရဲ့ အဆင်းသန်စွာ ဗြဟ္မာတကာတို့ရဲ့ ပုပ်ရှောင် မင်းခေါင်မင်းဘုရားက ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သက္ကမောဂဒံ နတ်ဝိဇယံ ငွေကရန်နှင့် နေတပံ ရွှေဘုံဇရပ်ခုံသို့ လုံစေလက်သေး ကျိုးကိုပေးတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ သံဝေဇမာန သဒ္ဓမ္မနှင့် ပသတ္ထဂုဏ် အင်းစုံညီညွတ်တုလုအကျော် တရားဒေသနာတော်ကို သုဏန္တု ရိုသေစွာ နာကြားလှည့်ကြပါကုန်လော့။ ပတ္ထနာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝာ ဒေဝ နာမထင်ရှား အိုနတ်များတို့ အယံကာလော ဤချိန်ခါကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်တာ စောဘုရား၏ ဟောကြားမှန်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သား နာကြားရမည် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့၏။ ပတ္ထနာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝာ ဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂါသဆိုးနတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ တခြားနတ်မင်း သူရမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇ္ဇုန်နတ်အပေါင်းတို့ အယံကာလော ဤချိန်ခါကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်တာ စောဘုရား၏ ဟောကြားမှန်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သား နာကြားရမည် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့၏။ ပတ္ထနာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝာ ဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ တခြားနတ်မင်း သူရမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့ အယံကာလော ဤချိန်ခါကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်တာ စောဘုရား၏ ဟောကြားမှန်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သား နာကြားရမည် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့၏။ ပတ္ထနာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝာ ဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘ ရခိုင်များ အာဠဝက ဘီလူ သာတဂိရ ဘီလူ ဟေမဝတ ဘီလူ ပဟာရဒ သူရ ဝိပဿိတ္တိ သူရ ယဟု သူရိန်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့နှင့် ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ ဓမ္မသီ နယ်ပိုင် ကွင်းပိုင် စရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်းတို့ ayaṃ kālo ဤချိန်ခါကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ် ထက်စောဘုရား၏ ဟောကြားမန့်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သားနာကြားရမည့် အချိန်ခါကြီး ဖြစ်ပါပေတော့၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokaṃ tathevā bhummābhummā saha devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā savesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ sabbe tammānumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi issatirissansukarahiṃsāyakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana nāmake Migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāvakaṃ Sahampati nāmakena mahābrahmena yācito catuddissaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattisārakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko nariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho nariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ uḷapādi, ñāṇaṃ uḷapādi, paññā uḷapādi, vijjā uḷapādi, āloko uḷapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dviparivuttaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dviparivuttaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ uḷapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Phuṭṭhitañca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udanesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa iññāti Koṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā iññāti Koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇṇaṃ vicikicchitaṃ vigatagataṃ gato vesārissa patto aparipassayo. Sādhu sāsane bhagavantaṃ yidādosa labheyyaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadanti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saraṇo brahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassā āyasmato upasampadā hotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsalehi pavanamhe nagare bārāṇasiyaṃ isipatane mahāvane pāpitvā dipalāni sanugamena desayi. Yantaṃ pakkhassa abhisamayaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attabhavissa nidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā hosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attabhavissa nidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā hosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attabhavissa nidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā hosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, nidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā hesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā hesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attabhavissa nidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esovāhamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti. Saññā niccā vā aniccā vāti. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esovāhamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiya bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesovāhamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā Nidaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatā paccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbasaññā. Nidaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatā paccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā nidaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ nidaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttohamīti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayento sadevakā sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāraya ejjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samādiṭṭhā pāramiyo passa mahāparissake lokattha siriyaṃ ñātattha siriyaṃ buddhattha siriyanti. Tisso siriyayo pacchimabhū gabbhavokkantiṃsāthe abhinikkhamanaṃ maraṇasiriyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassanaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhontu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathā khīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvañca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Dukkhaṃ dukkharito ca pāpakesi na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padametamassa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca gotamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsi vissajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapaṇi ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo ū buddhānaṃ namo ū bodhiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo ū buddhānaṃ namo ū bodhiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vattacātiyaṃ, yassa tejena tāvagge mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ taritvā pubbake jine, tissa-balamodhāya tissagiriyamagāthaṃ. Sandhīpakaṃ apatanā sandhipādaṃ āvajjanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiso kate majjhamā pajalito sikhī. Vijjeti 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissa pāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhā paṭiggacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhasodhādisambhavā, gaṇanā nasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokāya taṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāya taṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyetthāpi no bhiyettha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhiyessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokatthāti. Saṅgahiyo bhikkhave anuttarattañña purisapuriyaṃ vā sāmīcipattaṃ vā lomaṃso vā sopi yessati. Taṃ kissa hetu tathāgāto hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anuttariṭṭhā sambuddhaṃ bhayanto mārā no siyā. No ce buddhaṃ dareyyātha lokasitthaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesaṃ. No ce dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesaṃ, atha saṅghaṃ dareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā sambhīcittaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane cārusammattehi amanussehi caṇḍehi cārakehi cākārehi parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammena vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te parijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāravisāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivitiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallakkhāṇūpetā cittānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, phuṭā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, garibandhamahiṃsā ca saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tumhaṃ. Te hito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, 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 sādhu. Parittaṃ yampanātassa nisinnaṭṭhānā dhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sudinā gabbhā uṭṭhānayaṃ sāsareti nikkhaṇe. Therasaṅgulimālassa lokanathena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto anabhijānāmi, sacca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā yesime sattā te bhavāmutto Gotama, ajātimajjarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Imāni parittaṃ āroccathāya no rakkhantu. ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ဝတ်ပါစေကုန်သတည်း။ Imāni mahāparittaṃ maṅgalatthāya no rakkhantu. ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Imāni mahāparittaṃ maṅgalatthāya, imāni mahāparittaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhantu. ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ဘုရားဟောပေါ် ဤမဟာပရိတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခု ဤအချိန်အခါကာလသမယ၌ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနသုတ်တော်၊ အနတ္တလက္ခဏသုတ်တော်၊ မဟာပရိတ်တော် 11 သုတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြွက်ဆိုရလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တကဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ မိဘဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့ကို စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစစ်ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် လှူခဲ့ဖူးကုန်သော လှူဆဲဖြစ်ကုန်သော တာယက တာယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နယ်နယ်ရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ လှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္တကဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ ယနေ့ယခု 12 ရက် 1 လ 2021 ကောင်းမြတ်သာယာမင်္ဂလာပေါင်းနှင့် ခပ်ညောင်းပြည့်စုံသော အခုလိုညနေခင်း အချိန်ကာကာလသမယ၌ ဘုရားဟောပေါ် ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနသုတ်တော်၊ အနတ္တလက္ခဏသုတ်တော်၊ မဟာပရိတ်တော် 11 သုတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ပါကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဘင်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းဆောင်နတ် ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ် ဘုရားစေတီဆောင်နတ် သာသနာတော်ဆောင်နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မြေဆောင်နတ် ရေဆောင်နတ် ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ် ဝလာကနတ် ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဒတရထနတ်မင်း ဝိရူလက္ခနတ်မင်း ဝိရူပက္ခနတ်မင်း ဝဋ်သွန်နတ်မင်း ဟုဆိုအပ်သော လောကပါဠနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ နဂါးဂဠုန် ခုံပန်း ရခိုင်မြ အာဠဝက ဘီလူ သာတာကိရဘီလူ ဟေမာဝတဘီလူ ပဟာရဒအသုရာ ဝိပါစိတ္တိသုရာ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဝိဇ္ဇာဇောကြီး တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့ မြို့ထဲမှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင် မျိုးအောင် ဘိုးအောင် ဘွားအောင် ဝေမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု ဖို့ပါကားကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ လည်းပဲ ရတနာသုံးပါး ဦးထိပ်ထားများတဲ့ ကျေးဇူးတွေ အရင်ကနဲ့မတူပဲ နေရာကိုင်းကျော်အောင်မြင် တောင်းတဲ့အဖို့ထား အဖျားသံဃာတွေ ကျောင်းတွေခံတွေ သိမ်းစရက်တွေ အရပ်ရပ်ထူနိုင်လေ ဘုရားကယ်တာတွေ ဘုရားကယ်တာတွေ သံဃာတော်အမြတ်ကယ်တာတွေ တို့မြန်မာပြည် ကျေးဇူးတော်က ထိုသုံးပါး ရတနာမှန်ပါပဲ ဘုရားတွေ ကျောင်းတွေ တစောင်းတွေ လှူဒါန်းတာတွေ တို့မြန်မာဆိုတဲ့အမျိုး အကျိုးခံစားရတယ်။ ဘုရားတွေ ကျောင်းတွေ တစောင်းတွေ လှူဒါန်းတာတွေ တို့မြန်မာဆိုတဲ့အမျိုး အကျိုးခံစားရတယ်။ ဆရာတကာပါပဲ ဘုရားရဲ့ ရှိခိုးရစေ ကြည်ဖြူရှာသလေ သနာမကင်းရှာဘူး ချစ်စိတ်နှမေ။ အေးလားကွယ် နေကြပါဟဲ့လို့။ စိတ်တိုင်းကျ သင့်တော်သလိုနေ ဘုရားကယ်တာတွေ တရားကယ်တာတွေ